Bekkunore ju juar patturu turu ar ekko nuo video-t. Te $71 age iyot, $71 mui target obode mor $100. Te $100 ole mor aro prai $29 moton lagon. Te $29 target tebo, te $100 o porele mui mane video bo close guri urai mui withdraw gurim ei tenga unai de. Te jodi video bo gom lage de like goccho, share guri do, comment guri do. Te hi hi video lage sini tumi janiyo more. Te tumi jodi sigibar sodi oi more je comment goccho, mui tomare aro gome dale mane bujei dibar sem hubun hubun no bujo sini. Te ibe olode binary Quotex. Te ikkun olode mui trade longotte OTC market-ot. Te jodi o video bo gom lagede oi, hamakkai guri ekkena channel-o subscribe guri dibar de aide. Te ei link-an agede description-ano toledi. Te ikkunu mui trade lomme olode Te $100 o porele mui iyot mane iye gurim iyede. Te withdraw gurim. Te mui compounding gurim, ibe compounding olode tinno compounding, tinno back to back, ekko, dibe, tinno win ole, ei tinnobo win ole mui nigili jemmo de ai. $29 puribo, mane $29 o jebo de amar de. Te mui hingiri compounding gorong tumi se thago. Te mui enejo trade lomme olode mui resistance support noi. Iyot trade lomme olode ekkan oi, mane hi honne candlestick psychology, candlestick psychology ek number, aro candlestick pattern. Te pattern ar psychology diyen. Ek, dui, tin, ser. Ibe red candle obo. Te next mui 500 jebogoi. Next mui ek, dui, tin, ser, pach. Ibe next candle obo, next mui red candle lom. Lomme $7. Ekka uguredi jok, uguredi jok, uguredi gele, uguredi jebo. Patte manuchunore degebo mui uguredi jangor gurinei. Te uguredi mui lelung. Lastedi, te uguredi mane red candle o jebo goi de ai. Te ei trick-ko do tomare hodong mui sob somoi do hodong. Ekbar, dibar, tinbar, serbar, pachbar. Pachbar o poredi, minimum pachbar o poredi, jodi pachbar bot red candle odi oi, next candle o red candle odi oi de, minimum. Siyo mane 100% noi, minimum. Nole minimum nole, te sobarot jodi green candle oi, green candle oi. Ei siyani gorede pattern no paldai di oi de. Te siyenitte mui $7 trade loyong. Te ibe win ole, ibe win ole $13 o jebo, $13 back to back tinno trade lom do. Ekkana martingale safety se loyonge ai de. Sat, soi, ser, tin, win oye ibe. Iyeni pebade OTC market-ot tumi, mane OTC market-ot mane gome dale sole de ai de. Ekka uguredi gele mui trade lom. Ekkan late oye, hissu guribar nei, je red candle obo. Hetteyo red candle loyong diyen reason. Diyen reason hi, win ok ekkena bujei dim. Diyen reason hi? Ekkan reason olode market-tan uguredi jar, jade jade ibe red candle-o jeyegoi. Te red candle poredi ekko big red candle ecche, te ekko green candle ecche. Te iyot red candle ebar jaganot green candle ecche noi. Te senotte mui iyot next red candle dong iyot de. Te siyen olode ekkan reason. Te arekkan reason olode, sibe iyo palta jeye. Reason-an hodi no parlung. OTC market-ot siyani gorede iye biji godi de, ei senotte. Te $23. Te mui iyot ikkunu $15 trade lomme ai de. Iyot trade lo parilung, but time no pang. Martingale safety silum ibeyo. Te bile compounding gorongor do martingale safety silu guribo noi. Directly mui bujok guri loi no parim. Te bile ekka uguredi gele martingale safety silum me ade. Time an jokkoi. Te bile 30 minute o bidirey mui loi parim noi senette ade. Green candle banele red candle lom. Loyong. Te ei reason an olode mui trade to pujei dong je diyen reason. Ei do diyen reason, diyen reason. Te minimum tumi judi diyen reason thai de oi, tumi trade loi pariba de ai de. Te iyot o diyen reason age, mui trade to inok. Tin, dui, ek. Ei win oye, ei win oye, ei win oye. 100 dollar o jeyegoi. 100 dollar o jeyegoi, mui ekkuno withdraw gurim de. Te iyot diyen reason olode, hening diyen reason. Ek, dui, tin, ser, pach. Te red, green, red, green, ekkan. Te diyen reason. Iyot degotte noi ekko, iyot ittun duri so. Red, green, red, red, green, red, red, green, red. Diyen, tinin reason degedong. Te mor strategy ekkan olode noi. Sigon red oye, dangor big oye, sigon red. Te iyot ekkan martingale sette sette loyong, sigon red ba sigon green o pare, te senette martingale sette se loyong ede. Te sini video bo, te ekkan tomare bangi dong. Te iyen olode martingale loyong, thik age, martingale use gocchong, thik age. Tumi jodi ekkena loop dhoribo, boleyo loop no aniba, loop jodi anode oi, loss guri jeba godi, loss obode. Binary jodi jibe loop anibo sibe loss obode. Mui je trick ani dongor, se trick onujai tumi jodi trade gore de oi, hi honne, tenga money management gurinei trade gore de oi, tumi at least dinnobo 10 dollar otte 15 dollar win pariba de ai de. Te aro gom gom age, gom gom iye mui sekkene Zoom meet-ot tomare sigei dim mui. Te free mind-e sigei dim mui, hoyek din free mind-e sigei dim Zoom meet-ot. Tumi prothom digidi age mo loge loge trade guri pariba, prothom digidi age tumi Quotex-o create guri gurai more ID bo padei diba, ID bo padei dile already mui Zoom meet-ot tobon meeting gurim, se link-an tomare dim mui pade. Te tumi more Zoom meet-ot sumi paro, te mo loge loge tumiyo trade loi pariba de. Ei siyen ai. Te live-ot bebon lok live-ot tengayo hama pore, iyo hi honne, tenga no habeleyo noi. Te ei siyen ai. Te arekkan olode ai, bana lega pora loi no diyo, sigo, eyeni sigo, aro duniyei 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 jinis sigibar age, bana computer, iya, hi honne, Instagram-ot iye tiye reel til set no diyo. Jodi tumi computer thai de oi, iye thai de oi, tumi parile duniyei editing-o iye sigibar age, duniyei iye age. Balokkani sigibar age, sinittun o tenga hamei parede. Te iyen olode mui ekkena iyen luyonge olode mui prai 4-5 bojor olo trading gorongor. Te success mane prothom prothom no pang. Te ikkunu te ekkena success peyong udi ai trading-ot. Mane ikkunu te gome dale bekkani bujonge ai. Bekkani bolte he, bekkani do success do hubot success oi. Jin mane ekkena gome dale buje, sini success oi de ai de. Te ikkunu mane trading-ot money management, money management minimum mindset-tan lagede. Trading guribar ole mindset-tan. Jodi mindset no thade oi, trading guri no pariba. Ei siyen ai. Te bekkunore juju, patturu turu janei mui video bo thum guri dilunge ai de.